qué, Chris? ¿Qué quieres? ¿Hacer lo más difícil o lo más...? Yo, de todos modos, güey, I'm gonna go behind you. O sea que si me caigo primero yo. ¿La traes? No. Oh. Ya, yo sé. De improviso. También. Ah, la misma. Yo lo hago por el que dice mal, lo que hice bien. Si quieres usarla, te lo puedo llevar. Ah, está recién mojado, está recién llovido aquí. A ver cómo está cayendo la subidita. Está buena la subida. Está buenísima. Sí, sí, sí. ¿La próxima? Oh, ok. Ok. Toma ya, que yo me voy con calma porque no tengo gear y luego todavía me da miedo. Sí, tú dale con ganas, yo estoy bien. Ah. Sí, sí.
No. ¿Estás bien? ¿Estás bien? Me puse nervioso. La piedra nomás. Oh. Me dijo que no podía pasar por arriba de ella. Venía derecho y no la pasé. Morning, morning. ¿Estás liqueando? Estoy piqueando otra vez. No, sí, yo creo que la bag. Yeah. Y luego de noche. No digo de noche, pues. Aquí esa está bien. Las subidas al comienzo sí agarra macizo uno, pero... ¿Quién apagó las luces? ¿Eh? No. Sí.
En las bajadas eres una liebre. Creo que en las bajadas eres una liebre, digo. Y en la subida es una tortuga. No, no. Todos modos, ¿qué es eso? Te voy a... Ahí viene pura bajada ya. Sí, sí. Pinches días chingones, así sí. Esos son los mejores para... Muy chingón. Ahí está la madre. Oh.
pasar otra nueva. Dale. Déjame decirte que es mucho mejor de día ahorita que de noche. Está muy bueno, muy bueno. Sí, sí. Estoy muy pegado. ¿Para atrás? Sí, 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 no, nomás estoy. Porque es mucha bajadita ya, ¿no? Sí, sí. Sí, sí, sí. Ahorita cuando se nos acabe el aire a ver si le hacemos lo mismo a las piernas.
estoy bien, acuérdate que hasta que no truene yo. No. Sí, no, yo, si quieres parar, paramos. No pasa nada. Es que yo siempre he tratado de, aunque esté cansado, darle para crear resistencia. Para mí, pues, es que te digo que esto es lo que estoy usando para ponerle fuerza a las piernas y también para hacer un poquito mejor condición para el fútbol. Pero sí me canso bastante también. La bajada es donde parecía que teníamos alas, pero aquí y es donde las pernitas, aquí nos vamos a dar cuenta. Cuando quieras, tú, yo estoy bien. Cuando tú quieras, No, acuérdate que te reviento también. ok. Entonces yo agarré mi aire de nuevo, estoy bien. Las pernitas son las que están haciendo el trabajo. Está. Ya estamos ahí. Ya estamos aquí, digo. Ya mero. Ya mero. Dale. El último. Voy a tener que poner la waterproof a la cámara porque tanto pinche sudor. Muy buena. Chingón, que te sientes bien. Por ahora, tío, el comienzo sí estaba pero sí.
¿Verdad? Por último ya. Saludos.